Qırımnıñ genç sakinleri şahsen cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ ellerinde pasportlarnı elde ettiler. Taqdirlenüv merasimi Nazirler Şurasınıñ toplaşuv salonında keçti. Öz kiriş sözünde Qırım yolbaşçısı er kezni Halqlar birdemligi kününen hayırladı ve bu kün qırımlılarğa Vatanğa sevgi ve vatanperverlik aqta hatırlatqanını qayd etti. Уверен, что этот праздник становится с каждым годом более знаковым, привлекает молодежь. И вот в этот день торжественный хочется, чтобы у нас уже стало это доброй традицией, вручить подарки, награды и паспорта нашим молодым крымчанам, которые, конечно, станут основой нашего будущего общества, теми людьми, которые будут развивать Республику Крым в составе Российской Федерации, нашу любимую страну Россию. Cumhuriyet başı 12 yaş grajdanını pasportlar ile taqdirledi. Olarnıñ arasında bizim vatandaşımız Niyazi Yegyayev de bar. O, böyle tantanalı müitte pasport elde etmekten ğurur duya. Bu tarihiy kün ebiyden esimde qalacaq, dey. Сегодня был в Совете министров, получил паспорт от главы Республики Крым. Очень рад, я очень рад. Всех поздравляю с праздником. Merasim çerçevesinde Qırım yolbaşçısı tibbiyet, sport, tasil ve uquq qorçalav erbaplarını devlet mukâfatları ile taqdirledi. Asan Abibullayev, Asan Zivadinov, Millet telekanalı. Сегодня наша страна переживает очередной исторический период испытаний. И Крым – это один из форпостов России, оказавшийся под особым прицелом наших недругов. Недавние события перед таким великим праздником направлены лишь на то, чтобы подорвать нашу веру в Россию. Но во все времена и все враги всегда ошибались, когда думали, что террором или угрозами можно нашу нацию разобщить. Они ее лишь сплачивали в единый кулак, способный дать отпор агрессору. И все же сегодня праздник. Праздник не просто нашего единодушия, но и нашей радости от того, что мы единая российская нация. С праздником, дорогие крымчане! Tebessüm, quvanç, şeñlik, yahşı keyfiyet. Qırımnıñ bir qaç biñ sakini ve musafirleri Halqlar birdemlik künü bayramını ziyaret ettiler. Milliy ameliy süslü sanat yarmalığı, sergiler, master-klasslar, silânıñ toplanuvı, tir ve, elbette, yarımadada yaşağan halqlarnıñ milliy yemekleri. Atta Qırımnıñ etnografik haritası taqdim etildi. Segodnâ mı predstavlâyem palitru naybolее izvestnıh vot natsionalnostey, rasprostranennıh v Krımu. Ukraintsy i natsionalnıye izdeliya, virgunı, karaimı i pirojki karaimskıye, krımskotatarskoye kurabye, köbete, samsa. Sleduyuşçeye mı predstavlâyem armânskuyu, krımskotatarskую pahlavu. Bu vaqıt sanada yır, oyun ve sport çıqışları bir kimseni pervasız qaldırmay. Eñ kiçkeneler içün animatorlar çalıştılar. Bugünki bayramnıñ şiarı, Birlikte biz berabermiz, öz birligini oyun fleşmobında Aqmescitniñ genç sakinleri numayış ettiler. Attraktsion ve fotozonalar Qırım sakinleriniñ diqqatını celp ettiler. Er istegen insan hatıra foto çeke bildi. Я в Крыму живу всего год, мне очень нравится, потому что, вот посмотрите, вокруг нас сколько народов собралось, везде мастер-класс, все все показывают, все любят Республику Крым. Mına bayramnıñ eñ parlaq müiti, Rusiye Federatsiya subyektleriniñ 85 gerbi çıqarıluvı ile teatral sanalaştıruv. Alime Kaybulayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Aqmescit merkeziy soqaqlarında Halqlar birdemlik kününe bağışlanğan gençler içün kütleviy tarihiy-medeniy kvest olıp keçe. Oyunda Rusiye ve yarımada tarihi boyunca bilgilerini köstermek içün üç yüzge yaqın insan iştirak ete. Bir-birlerine keder etmemek sebebinden 35 taqım içün ayrı bir marşrut azırlandı. Er kes vazifelerini doğru becerip, 17 stantsiyanı keçmek kerek. Prâmo seyças oni otpravlâyutsa na toçki i mçat, potomu çto u nas v etom godu podgotovleny oçen krutıye podarki. Rebâta poedut v krutıye oteli na otdıh vikendy, budut otdıhat v boulinge, budut otdıhat vo vsâkih razvlekatelnyh tsentrah iz seriyi kvest-komnat i drugih katkov. Poetomu im yest za çto borotsa. Stantsiyalarda vazifeler QR-kod ile taqdim etilecek. Şu sebepten komandanıñ bir iştirakçisiniñ internet ile cep telefonı olmaq kerek. Было все здорово, познавательно, мы интересно провели время с подружками. Хотелось бы побольше таких квестов, очень все было интересно. Вот, вся семья Ивановых принимает участие в этом квесте. Все готовились, все изучали историю России и Крыма. Мы готовы. Kvest iştirakçileriniñ episini ediyelernen mukâfatladılar. Ğalip çıqqan üç taqım ise qıymetli bahşışlarğa nail oldılar. Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitte Halqlar birdemligi kününe bağışlanğan Sotsvetiye kultur adlı cumhuriy festival ötkerildi. Üç yüzden ziyade insan Çudesnıy kray adlı sanalaştırılğan gala-kontsertte öz ustalığını numayış ettiler. Gala-kontsertte Saq rayonınıñ Demirel ansambliniñ artistleri iştirak ettiler. Olar çeşit halqara ve cumhuriy yarışlarnıñ laureatlarıdır. Bu oyuncılar dünya halqlarınıñ oyunlarını icra eteler. В наших танцах мы стараемся раскрыть красоту всех народов мира. Танец каждого народа особенный, он красив по-своему. Musafirler içün em de milliy yemekler ve ameliy süslü sanat evleriniñ bediy taqdimnamesi azırlandı. Сегодня мы хотели бы представить самое известное, самое популярное блюдо крымских крым – это крымские пирожки. Причем сегодняшние крымские пирожки – настоящие крымские пирожки, потому что приготовлены исключительно крымскими караимами. Festival Devlet milletlerara komitet ve Halqlar dostluq evi ile teşkil olundı. Tedbirniñ maqsadı, yarımadada yaşağan halqlarnıñ urf-adetlerini ve ananelerini saqlap qalmaqtır. Мы всегда все вместе, мы радуемся тому, что нас объединяет дружба, согласие и мир на нашем полуострове. Для нас не существует никаких преград. Мы вместе, мы рядом. И мы в том числе в 2014 году показали для всей России, как мы все едины. Sotsvetiye kultur Krıma bu endi eyi ananedir. Kelecek sene teşkilâtçılar festivalni daa ziyade kenişletmege planlaştıralar. Ayşe Şulakova, Ramil Hismatulin, Millet içün.